Hola y bienvenidos a un nuevo. Hoy les estaré diciendo por qué no saco el sonido del juego de Bebé Racing 2 y por qué solo le pongo música de fondo. Vamos, yo no le pongo los sonidos de Bebé Racing porque mi celular falla un poquito, pero ya me voy a comprar otro y entonces cuando estoy grabando, de repente se le quita el sonido y se empieza a alarguear y muy feo y entonces no se escucha y le tengo que modificar muchas cosas y si ya se tampoco me gusta que no se oiga el sonido del juego, pero ya voy a cambiar de celular donde pueda grabar bien los vídeos y muchas gracias a todos los que están suscritos a mi canal, de verdad lo aprecio mucho, ya casi somos 100 subs, de verdad los quiero, me voy a esforzar más y voy a tratar de subir videos más seguido. Ahora no he subido videos porque estoy triste, mi gatito murió y por eso no he subido videos e incluso subí un short haciendo eso. Bueno, eso era todo lo que les tenía que decir, adiós y los quiero.